Ӕхсӕнадон бынӕттӕм цӕугӕ QR-код нал хъӕуы. Уый тыххӕй фехъусын кодтой оперативон штабы ӕмбырды. Амыдта йӕ хицауады сӕрдар Дзанайты Барис. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы амынддзинӕдтӕм гӕсгӕ, афӕдзы райдиан коронавирусы ныхмӕ цы арӕнӕвӕрдтӕ ӕрцыдысты нысангонд, уыдоны иу хай хъӕуы сисын. Ныр QR-код нӕ домдзысты фысымуӕттӕм ӕмӕ туристон къабазы ӕндӕр объекттӕм цӕугӕйӕ дӕр. Ӕппӕт ацы ивддзинӕдтӕ баст сты, ӕртӕ къуырийы дӕргъы эпидемиологон уавӕр кӕй хуыздӕр кӕны, уыимӕ. Ацы къуыри хӕцгӕ низ 37 проценты ӕмӕ ӕртӕдӕсӕм хай проценты къаддӕр парахат кӕны. Премьер ковидимӕ баст домӕнтӕ фӕлӕмӕгъдӕр кӕныны фӕнд банымадта растыл. Возобновляем работу развлекательных учреждений, снимаем ограничения по режиму работы ресторанов, кафе и иных предприятий общественного питания. Снимаем рекомендации по переводу на дистанционный режим работы не менее 50% сотрудников, в том числе лиц старше 65 лет и лиц с хроническими заболеваниями. Снимаем вахтовый режим работы подведомственных учреждений Минтруда и Минздрава Республики. При этом продолжаем соблюдение масочного режима и социальной дистанции. Йӕ куыст фӕрогдӕр тагъд медицинон ӕххуысы станцӕйӕн дӕр. Суткӕйы дӕргъы райстой 660 курдиаты ӕгас республикӕйы. Уӕрӕсейы ӕнӕниздзинадмӕ цӕстдарды управленийы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, ныртӕккӕ республикӕйы дзӕбӕхгӕнӕндӕтты ис 450 адӕймаджы. Ковид-пациенттӕн рынчындӕтты цы 774 бынаты снысан кодтой, уыдонӕй 324 сты уӕгъд. Уый у 42%. Сывӕллӕтты клиникон рынчындоны ис 32 пациенты, уыдонӕй иу реанимацийы. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрадӕй куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй ног къуырийӕ Ӕрыдоны районы сӕйраг рынчындон ӕмӕ республикон клиникон рынчындон ковид-пациентты нал исдзысты. Хъӕугӕ медицинон ӕххуыс сын кӕндзысты тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны. Ныртӕккӕ республикӕйы скъолаты ӕмӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты карантины ӕхгӕд кълӕсты ӕмӕ къордтӕ нӕй. Дзанайты Барис бабар кодта, цӕмӕй Донецк ӕмӕ Луганскы цӕрджытӕ кӕм ӕрбынат кодтой, уым санитарон домӕнтӕм уа лӕмбынӕг цӕстдард. Хочу обратить внимание, что к нам приезжают уже жители из Донецка и Луганска. Вчера первая группа людей прибыла. Значит, держите на контроле вопрос готовности медицинских учреждений в случае необходимости. Итак, совместно с Роспотребнадзором прошу осуществлять постоянный контроль за соблюдением санитарных требований в пунктах временного размещения.